Hola, ¿cómo están amigos de YouTube? Y en este video, bueno, hola, yo soy súper bien. Y en este video vamos a abrir estos potecitos que tenemos acá de slime, pero lo malo es que son chiquitos. Acá yo abrí uno que sería el rojo. Acá está. Y ahí está nuestro slime. Y estos se estiran, estas cositas, o sea, no se estira. Cuando tú los dejas ahí se empieza a estirar y empieza a dar asco. Algunos le empiezan a decir mocos de gorila o muchas cosas más. Pero por aquí parece que tengo otro más. Tengo dos más, así que voy a buscar unos. A ver. Hola, mi nombre es Megan y seré tu maestra por hoy. Y hoy vamos a hablar del cerebro. ¿Quién me puede decir Sí, acá tengo la diferencia entre el cerebro de un uno perro y el de un humano? que ya tiene ¿Alguien? poquito. El cerebro de un perro no puede Y dos. pensar tanto como el nuestro. Sé que acá tengo No hay 4. libros para perros. Antes tenía Y ahora, 6. ¿quién me puede decir qué tan grande es nuestro Con todo cerebro? esto ya coleccionamos Pediatra. 6. Bueno, Muy bien. este era rojo. Era Adivina que vamos a comer y a jugar. Frío. muy frío. Y están negros. Es asqueroso. Parece popó. Mira. Y tengo el otro que es color azul. Y acá tengo un amarillo. Rojo, pero a la vez caca. Este es azul. Que va a salir. Este igual está medio negrito. Y se me está pegando por todas partes. Esto podría utilizar para Halloween. O sea, no sé, yo pienso. No sé, es que es raro. Lo encuentro súper raro. Pero estos los venden afuera, en Calama. Y ya les dije en el video pasado. Entonces, ¿qué vamos a hacer hoy? Vamos a jugar con ellos y haremos distintas formas. Acá tengo los 4. Me llegaron todos los pies. Bueno, acá hay uno, y el azul, acá el rojo, color caca. Aquí está el rojo, el otro rojo que tengo y el amarillo. Está aquí añadido. Siempre he querido un amarillo porque después se pone color se pone color pero amarillo como no sé, es raro, pero súper lindo. Que yo estoy en el bueno, a ver. Boom, boom. ¿Qué iba a hacer? Ah, para que crezcan, bueno, como a mí está así feo y chico, para que crezcan nada más que los tienes que dejar en el sol por unos cuantos días y ya está llenito. Si no te funciona, entonces hazlo con hielo. Esa es mi primera opción. Y bueno, vamos a dejarlo en el sol. A ver si funciona. Estoy con esto, aquí fui a la escuela. Bueno, ya estoy en el sol. Ya esto sí. Se me cayó. Esto lo dejaré. Buah. No es cierto, ahorita que tuvieron un accidente. Sé que estás mintiendo por la arruga en tu rostro. Accidente. A propósito.
No sé si lo estarán viendo, pero ahora estoy poniendo la cámara. Así. Ahí quedaron. Ya está todo. Y nada más que ahora tengo el amarillo y el Cariño, vamos a ver el rojo. Y lo vamos a poner en nuestra pista. ¡Ah! sé que estás ¡Qué asqueroso! de la fiesta, pero tienes que hablarme. Sé lo que estás pensando. ¿Eh? ¿En serio? ¿Es tan novio? Tu mente es un libro abierto. Oh, creo que sí. ¿Sabes? Solo quería que papá me ayudara. Y luego empezamos a jugar y pues yo me estaba dominando, pero aún así le dije que hizo trampa y tal vez no lo hizo. No sé qué hacer ahora. Tu corazón conoce la respuesta. Oye, es cierto. Seguramente no lo hizo a propósito. Gracias, cariño. Me ayudó nuestra conversación. Tu futuro es brillante. Amo tu actitud positiva. Por eso eres mi favorito. Ricky tiene que estar aquí en algún lugar. ¡Ricky! Tal vez esté en la caja. Buscaré allá. Cuidado con el pelo. Dexter, soy papá. Oye, ¿sigues enojado por lo de la fiesta? Sé lo que estás pensando. ¿En serio? Tu mente es un libro abierto. ¿Qué sucede? ¿Se te acabaron las pilas? Oye, ha sido un día difícil para todos, en especial para mamá. La vencí justamente y le cuesta trabajo. Tu corazón conoce respuesta. Oye, está pasando algo raro. ¿Cómo eres, Ricky? Eres súper Ricky dormilón. Pero está bien. Corazón conoce respuesta. Eres un chico sabio. Buena pista. Me voy a disculpar con tu madre. Gracias, hijo. Qué asqueroso. Por eso eres mi favorito. Y ahora, para el gran final. Oscar, ¿recuerdas que tu amiguito desapareció? Veamos si podemos hacer que vuelva. Ay, qué sucio. ¡Fuera! No. Bueno, amigos, espero que El asombroso Druni los dejará. un video. Buenas noches. Y nos vemos en el próximo. Bye.